بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 238-гӀа суннат ду вай. Иза سنة عدم ضرب الخادم. Хьадалча вуй, оцуьнан ца тохар. Хьадалча иза прислуга ю-кх иза. Адамо шена лаьцна волу белхало, хьалха лайш хилла лелош, оьцуш хилла, бухкуш хилла, тӀаккха тӀам тӀехь карабогӀуш хилла, тӀаккха вовшийн луш а хилла уьш. ТӀаккха цара и шайн долахь и лелош болу оцу лайшна и тохар дуй, цуьнах лаьцна хьахор ду-кх вайна хӀокху суннатехь хӀара жайна яздина волчу шайх РагӀибас. من الأخلاق القبيحة бохуш дӀадоладо кхо. Хийла нахана юккъехь даьржина долуш долу ирча, къаьхьа долуш долу гӀиллакхашех хӀун ду хьуна аьлчи, معاملة الخدم والعمال، سوء معاملة الخدم. И шайн хьадалчаш буй, я йолана лаьцна балийна хилийла уьш, масалан, нанет бина. Тахана хийла ехаш йолу пачхьалкхашкахьа, къе пачхьалкхашкара хьа а богӀий нах белхашна, прислуга белхаш бо-кх цара, и таро йолчу нехан цӀахь белхаш беш. ТӀаккха и хилийла иза, я белхалой хилийла уьш. Ахь лаьцна кхидолу гӀуллакхашна лаьцна балийна болу белхалой хилийла уьш. И санна болчу наха цийне ахь хьайн юкъаметтиг волаелар дуй, иза гӀуно ирчий долуш, къаьхьа долуш долу гӀиллакхашех ду хьуна боху. ЦӀацкъ ду хьуна, и хьал стенна тӀе долу хьуна аьлчи, إلى الضرب والتعذيب. Цхьаболчара шайн и белхалошна, оцу хьадалчашна хийла тоха а тухуш, цаьрга Ӏазап далош меттиг хуьлу боху. وإن هذا لأمر منكر جدا في الإسلام. Бусулба динехь гӀуно чӀогӀа ирчий долуш, дино инкарло еш хӀума ду и боху. Ай, могуьйтур доцуш, мегар доцуш. Цундела пайхамар суннатех дара хьуна боху, صلى الله عليه وسلم, النهي عن التعرض боху, بأي إيذاء للخدم والأرقاء والضعفاء بشكل عام. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дихкина дара хьуна боху. ГӀо болх бара, хьадалчаш хилийла иша, я лайш хилийла иша, я кхиболу гӀийла нах хилийла уьш. Бен дац, оцаьрца гӀо юкъаметтиг лелорий, царна зе-зулам дара, иза пайхамар чӀогӀа дихкина дара хьуна боху, صلى الله عليه وسلم. فعن زاذان بن أبي عمر قال, хӀара Зазан бохучо дуьйцу, أتيت ابن عمر боху. Ибн Ӏумар волчу ша веана веара боху. وقد أعتق مملوكا. Оцу Ибн Ӏумарса шен долахь волуш волу лай хьалхавитинера боху. Хьалхавитара, ай, оцу рабствера освободить вар ду-кх иза. قال, тӀаккха боху цо: فأخذ من الأرض عودا أو شيئا. ТӀаккха оцо лаьттара дуьхьал цхьа чӀишка тайпа хӀума хьа а эцна, я цхьа жима дечиг тайпа хӀума хьа а эцна, элира боху. فقال, элира цо: ما فيه من الأجر ما يسوى هذا. ХӀинца и ша хьалхавитар дуй, и лай ша хьалхавитар, и шен лолаллера дӀаваккхара, ша цуьнан паргӀато ялара, Делера ял шена хир ю-кх аьлла сатуьйсуш ца хилла цо цуьнан хьокъехь. И лаьттара и чӀишка хьа а эцна, ما فيه من الأجر ما يسوى هذا, аьлла цо. Оцуьнгахьа хӀокхуьнах йолу ял ма яц цуьнах аьлла. Ай, ша оцу бина болчу балхаха хӀо чӀишкал мела ма бац шена, хӀо чӀишкал ял ма яц шена хуьлуш, аьлла цо. إلا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, шена пайхамар олуш хезира, صلى الله عليه وسلم: من لطم مملوكه, шен долахь волуш волу лайна бетах тӀара тоьхча, аьлла ду-кх цигахь, لطم бохуш дерг бетах тӀара тохар ду иза. Оцу шен лайна тухуш цо бетах нагахь тӀара тоьхнехь боху, أو ضربه, Я цо цуьнан тоьхнехь, дегӀа тӀе куьг тохийла цо, мийра тохийла цо, я дечиг тохийла цо, я кхиъ тохийла цо, муьлхха кепара цо цуьнан тохахь, فكفارته боху, цо и дина долчу хӀуманан каффарат, ай, цуьнан и гечдар, цуьнан и бехк тӀера балар, каффарат боху маьӀна и ду, выкуп олу цунах оьрсийн маттахь, ай, ахь дина долчу вон хӀуманан мах бу-кх и, нохчийн маттахь мах олуш леладо иза, فكفارته, цо динчунна мах хир бу хьуна, أن يعتقه, цо и хьалхавитар аьлла цо. Ай, шен лайна цхьамма тӀара тоьхнехь, я тоьхнехь, цо и дина долчу вочу хӀуманан мах хир бу хьуна цуьнан, ай, и цуьнан гечдар хир ду хьуна, цо и хьалхавитарций боху маьӀна ду-кх цуьнан. Ткъа хӀокху меттехь вайна го хьуна боху муаллифо, жайна яздинчо, оцу Ибн Ӏумарс لا يحتسب боху في عتق هذا العبد أي أجر. Ша и лай хьалхавитарехь оцу Ибн Ӏумарс йина шен цхьа а ял ца лехара цо боху. ХӀунда аьлча ша цуьнан тоьхна дела. ТӀаккха цуьнан тӀехь дара хьуна боху, ша и динарг шена гечдархьама, и доккха шена гечдархьама, и хьалхавитар. ТӀаккха ولم يكن هذا العتق боху بذلك تفضلا ولا منة. Оцу шен лайна дика болх беш, я цуьнан гӀуллакх деш, тӀаккха шен комаьршо цуьнан тӀехь гучуйоккхуш дина дацара хьуна цо и гӀуллакх. إنما كان إنقاذا للنفس من عقاب الله. И цо дар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, шен дегӀ Делан Ӏазапах хьалхадаккхархьама динера хьуна цо боху иза. И санна долу хӀума нисделира хьуна боху Абу МасӀуд ал-Ансари бохуш верг вуй, элчан асхьабех ву хӀара, Дела реза хила цунна, цуьнций нисделира боху и санна долу хьал. ТӀаккха оцу Абу МасӀуда дуьйцу, Дела реза хила цунна: كنت أضرب غلاما لي. Ша шен долахь волуш волу шен лай вуй, оцунна тухуш вара ша боху. فسمعت من خلفي صوتا. ТӀаккха шена тӀехьа аз хезира шена боху, цхьаъ вистхуьлуш хезира шена. اعلم أبا مسعود. Хьуна хаалахь, хӀай Абу МасӀуд, لله أقدر عليك منك عليه. И АллахӀ Дела хьуна тӀехь сов ницкъ кхочуш ву хьуна, хьан цуьнан тӀехь ницкъ кхочучул а аьлла. И Дела хьуна тӀехь сов ницкъ кхочуш ву хьуна, хьан цуьнан тӀехь ницкъ кхочучул а, ай, хьо цуьнан тӀехь мел чӀогӀа ву, оцуьнан чӀогӀа хуьлучул а чӀогӀа ву-кх и Дела хьуна тӀехь, боху маьӀна ду-кх цуьнан. فالتفت, тӀаккха Абу МасӀуда, и вистхилларг мила ву хьажа, юхавирзира ша боху. فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ткъа цигахь лаьтташ вара хьуна, и шен къамел деш хилларг вара хьуна Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. فقلت, ша элира боху Абу МасӀуда тӀаккха: يا رسول الله, хӀай Делан элча, هو حر لوجه الله. Кхечу риваятехь деана хӀокху хьадисана, Абу МасӀудана юхавирзинчу хенахь и Пайхамар га а гина, صلى الله عليه وسلم, оцу Пайхамаран долу хӀайбатана, и карахь йолуш йолу, тухуш йолу шад дуй, иза карара охьаюьйжира боху цуьнан. Оцу элчанах долу хӀайбатана. ТӀаккха оцу Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шена и Делан ницкъ шена дагабаийтарций, оцу Пайхамара дина долу хаза хьехар шен даг чу хетарций, эликсир санна дегӀ денбеш, синкхетам денбеш, оцу Пайхамара даьхкина, шен лерга даьхкина долу и дешнашна, оцу Пайхамара долу хӀайбатана и карара и шад охьа а йоьжна, Пайхамаре аьлла-кх цо, صلى الله عليه وسلم: هو حر لوجه الله, аьлла. Делан дуьхьа мукъа ву-кх иза аьлла. Ай, паргӀат ву иза, хьалхавитина ву иза, маьрша ву иза боху маьӀна ду цуьнан. Ай, рабство кӀелара дӀаваьккхина боху маьӀна хуьлу-кх цуьнан. فقال, тӀаккха Пайхамара элира боху, صلى الله عليه وسلم: أما لو لم تفعل, ахь и хӀума ца динехьарий, للفحتك النار أو لمستك النار. ЦӀе юй, لفح бохург, и цӀе дуьйхьна хьоьх хьакха а елла, хьан дегӀ дагор ма дара цо боху маьӀна ду цуьнан. Ахь и хӀума ца динехьарий, и жоьжахатин цӀе хьоьх хьакха хьаьрчар ма яра, хьо цо вагор ма вара, я хьоьх хьакхалур ма яра и бохург ду-кх и Пайхамара аьлла, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Абу МасӀуда, иза хӀара имам Муслима дийцина риваят ю, и кхечу риваятехь Абу МасӀуда тӀаккха аьлла-кх: فوالذي بعثك بالحق, аьлла, чӀагӀо йина Абу МасӀуда, Дела реза хила цунна. Хьо бакъонций ваийтина волчун цӀарах дуй ма бу ша аьлла, чӀагӀо йина-кх цо, ай, Делан цӀарах дуй ма бу ша, Ша иза хӀинцачул тӀаьхьа цхьаьна лайций и санна дерг ша дийр ма дац аьлла. Пайхамарна чӀагӀо йина цо, Ӏалайхиссалату вассалам, ай, шен лайна цхьа а зулам дийр ма дац ша, хӀинцачул тӀаьхьа ша тур ма яц царна аьлла. Цул тӀаьхьа тӀаккха ала аьлла цо ша, цул тӀаьхьа шен долахь хилла волуш волу цхьаьна лайна и санна дерг ша дина ма дацара аьлла. Имам Нававийчо дуьйхьна хӀо хьадис хьокъехь билгал ма дарра, оцу и Абу МасӀудс дина дерг цуьнан тӀаьхьа ваджиб долуш дацара хьуна боху. Ай, и ца витча, ца волуш хьал дацара цуьнан тӀаьхьа, делахь цо и дар дика долуш маьӀна ду цуьнан боху ду иза. ТӀаккха пайхамар цуьнга аьлларг, хьоьх хьан дегӀах жоьжахатин цӀе хьакхалур ма яра бохуш дерг, ай, оцу лайна ахь тоьхна дина долуш долу хӀума, нагахь цуьнан и зуламанций нисделла далахь, цуьнан догӀуш доцуш, цуьнан хьакъ доцуш, харцонца ахь и дина далахь, ахь и хьалха а ца витахь, и лай хьуна къинтӀера ца валахь, ахь дина долуш долу зулам бахьана долуш, хьуна хьоьх и жоьжахатин цӀе хьаьрчар ма яра боху маьӀна хуьлуш ду цуьнан дала. Оцу маьӀна тӀехь Ӏеламнехан барт бу аьлла хьалха билгал дина цо. ТӀаккха оцу хьадисехь болуш болу пайданашех кхин хӀун боху аьлчи, цхьа ледарло хьайгара, вай хьалха хьехийначунах ду иза, цхьа ледарло хьайгара яьллачу хенахь, и ледарло диканций хийца ахь сихо яр. Хьайгара цхьа гӀалат даьлча, я цхьа къа даьлча, я цхьа ледарло яьллачу хенахь, кхечу пайхамар хьадисехь ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «وأتبع السيئة الحسنة», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дина долуш долу вонна тӀаьххье диканиг делахь, и ахь дина долу вон дӀадойур долуш аьлла. Цуьнан само яйтар ду хӀокху хьадисехь. До Сияр аӀламин Нубала чохь ма хьахадара, Ибн Вахб бохучо дуьйцу-кх шех лаьцна, ша чӀагӀо йинера бах, ша гӀийбат массуза до, ша цхьана лен массуза луьй, и шен дегӀ нисдан гӀерташ хилла-кх иза. Ша гӀийбат массуза до, марха кхобур ма ду ша аьлла, тӀелаьцнера шена бах. ТӀаккха ша цхьана гӀийбат маца до, и шена тӀе а лоций, денахь марха кхобуш хилла цо. Ницкъ бинера шена бах оцу балхо. Ша гӀийбат маца до, кхабар ша боху и марха. ТӀаккха цул тӀаьхьа и бохуш дерг дӀаболуш ца хилча, юха ният дира ша боху, ша хӀоранне гӀийбат массуза до, 1 дирхӀам ахча сагӀина дӀалур ма ду ша аьлла. Шена тӀера ша бина болчу балхана дуьхьал дирхӀам дети ахча ду иза, и лур ма ду ша аьлла. ТӀаккха гӀийбат дора ша, дирхӀам дӀалора ша, гӀийбат дора ша, дирхӀам дӀалора ша аьлла цо. И ахча шена дукха дезарна, и гӀийбат дар дитира ша аьлла цо дӀа. Ай, и Ибн Вахба, тӀаккха хӀара Абу МасӀудах вайн гамагар иштта кхин хилла болу, вай бусулба динехь хилла болуш болу и вай дика вара дайш. Уьш санна хила гӀорта дезаш ду-кх вай само еш, вайгара цхьа ледарло яьллачу хенахь и нисдан гӀоьрташ. И Хилал ибн Ясаф бохучо дийцинчуьнца дерзор ду вай. Цо дуьйцу: «عجل شيخ», боху, «فلطم خادما له». Цхьана стага шаьш хойшана шаьш гулделлачохь, шена юккъахь, шен лолаллехь болуш болчарах цхьанна тӀара туьйхира боху цхьана стага. «فقال له سويد بن مقرن». ХӀара Сувайда Музайната бохуш долу тайпана юккъахь, бусулба дин далале, бусулба дин деанчул тӀаьхьа церан элех хилла волчу нахах вара. ХӀо Сувайдас элира боху цуьнга: «عجز عليك إلا حر وجهها», аьлла. Хьо цуьнан дуьхьал юьхь тӀара тоха бен кхин хӀума дац луш висира хьо аьлла. И маьӀна долуш дешнаш ду-кх цо аьлларш Ӏарби маттахь деш. ТӀаккха аьлла оцу Сувайдас: «لقد رأيتني سابع سبعة من بني مقرن». Бану Мукъарринех, ай, Мукъаррин тӀаьхьенах болу кӀенташех ворхӀанна юккъахь гира шена ша. «ما لنا خادم إلا واحدة». Тхан цхьаъ а дуьхьал хьадалча ма вацара хьуна, и цхьаъ йоцуриг аьлла. И цхьаъ гӀуллакх деш хьадалча хилла церан. «لطمها أصغرنا». Тхох жимах волчо тӀара туьйхира цуьнан боху. «فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نعتقها». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра дира хьуна тхоьга, оха и хьалагӀийта аьлла. Ай, маьрша йита аьлла, омра дира тхоьга. ХӀара муаллифо дерзош боху: «فليرحم كل منا خادمه». ХӀораммо вайх шен волуш волу хьадалча верг, белхало верг, шен куьйга кӀелахь верг, цунах къинхетам беш хилийла вай боху. Вайна хаа хаийла. И хьадалча, кхидолуш болчу нахана гӀуллакх дан дезаш хиларехь Дала иза юьйш хилар санна, ابتلي القادرون боху, بالإحسان إليه. И шена гӀуллакх деш болуш болу нах буй, ай, цуьнан тӀехула берш хуьлу-кх уьш, цуьнан хьаькам вегги, цуьнан хазаин вегги, цуьнан хьалхаваьлла вегги, и стаг Дала зуьйш ву хьуна боху. И шен куьйга кӀелахь волчунца хӀара дика хуьлу те, ца хуьлу те хьожуш, цуьнца дика хила везарций Дала иза зуьйш ву хьуна боху. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى ша реза волчунна тӀехь нисдойла вай. ولا تنسوا شعارنا. Вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан صلى الله عليه وسلم муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.